Ok, ya, nos ta bai spera ku e zonido straño ei no ta bai zona mas. Ok, nos tin e título awe, e kontinuashon. Ya bo sa nos a deal ku les dies, deel unu, awe nos ta bai e les dies, deel dos. Ok, promé ku nos drenta den dje, nos pidi presensia di e di Dios i di su Santu Espíritu i su angelnan pa kompañá nos awe kaminda nos ta, pa Dios por abri nos mente, asina nos por komprondé kon bunita e evangelio di salbashon, e plan di salbashon aki ta eigenlijk den realidat. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, Señor, miéntras ku nos ta bai habri bo Palabra. Permití, Señor, ku e lus aki, Señor, por lusa nos. E lus di bo bèrdat, e lus di speransa, e lus aki, Señor, ku ta bai guia nos riba bo kaminda. Nos sabi ku e Spiritu Santu finalmente ta e zeta ku ta lusa eigenlijk e kaminda ku ta guia na bida eterno atraves di Kristu Hesus pa nos por yega serka e Tata. Danki, Señor, pa e plan inmenso aki ku bo a harma for di eternidat, pa asina ei awe nos por kana den dje i yega serka bo. Ta nos pidimentu den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Ok, rumannan, nos ta bai studia un tema. Awe nos tin eigenlijk um, basta un par di sita ku nos ta bai kue awe. Um, dus awe nos ta bai un tiki den e bukinan di um, Spiritu i Profesia, den kombinashon ku Beibel. I manera semper, si rumannan ta yuda mi lesa, e ora nos tur ta studia huntu. Ok? Dus awe nos ta bai kue e ora ei nos tur ta kòrda bia pasá nos a deal ku e parti aki, rumannan ta kòrda ora nos a deal ku e, nos a terminá ku esaki den e deel unu di les dies. Kaminda nos a mustra e nansementu di hende eigenlijk i nos a mustra tambe e verschil den e nansementu di Kristu Hesus. Ok, e e e e nansementu di ser humano solamente desta nos, nos ta bin di un tata i un mama terenal. No ta berdad? Dor di prokreashon, dor di relashon seksual den e kaso aki, e muher ta sali na estado i finalmente e ta haña un yu i e yu ei ta nos. Den e kaso aki nos ta nanse den e mundu aki ku e naturalesa pekaminoso, es un naturalesa ku inklinashon pa piká. Eigenlijk, anto finalmente nos tin ku konosé Kristu, nos tin ku wòrdu guiá pa e Spiritu Santu, nos tin ku apseptá Hesus, entregá nos bida, nanse di nobo, e ora ei nos ta drenta santifikashon. Tiki tiki e proseso ei ta hiba nos na glorifikashon, i den glorifikashon, ora ku Hesus bini, manera Promé Korintio diesinku 52 ta bisa, nos lo wòrdu transformá i risibí e inmortalidat i tambe e naturalesa 100% bèk manera Adam tabata tin promé ku piká. Nos ta haña den e kuadro ei ke men di Dios su plan ku e tin pa ku nos ta un plan masha bunita mes di restourá bèk e mundu i be bèk na su estado original. Bo a mir'é? Ok. Anto nos a deal ku e parti di Hesus tambe, su nansementu, ku Hesus no a bin di un tata terenal, ok, Hosé den e kaso aki, ku tabata komprometé ku Maria, no. Den e kaso aki Hesus su nansementu tabata un milager. Dikon? Pasobra Hesus a nanse di kiko? Ki ki Maria a wòrdu sombrá di dje? E Spiritu Santu, de bèrdat? Dus e tabata diferente den e kuadro aki. Pero, tòg ei mes e ta tin un parti kaminda e por a kompadesé, e por a bira manera nos. Tin un mic habrí, mi sa si tin un ruman por ser'el. Sí, e ta trese feedback. Nee, wak promé ku mi sigui. Laga mi wak ta kua mic. Sí. Ok, tremendo, danki. Ok, dus e ora ta sigui e ora ei, dus esei tabata e punto ku nos a deal kuné. Anto nos ta bai sigui awe, nos a bis djis ku e teksto aki bèk di Ruman Polesele, Hebreo 2, 12. Ruman Gutinha Polese. Ya, mi ta resele. Ok. P'esei e mester a wòrdu hasí igual ku su rumannan den tur kos, pa e por a bira un sumo saserdote miserikordioso, fiel i den kosnan ku tin di hasi ku Dios, pa hasi ekspiashon pa e pikánan di e pueblo. Hebreonan 4 15 Pasobra nos no tin un sumo saserdote ku no por kompadesé di nos debilidatnan, sino un ku a wòrdu tentá den tur kos meskos ku nos, ma tòg sin piká. Tremendo. Ok, dus e ora ei nos tin Hesus awo ku a wòrdu hasí eigenlijk igual ku su romannan. Anto nos a studia bia pasá den ki sentido Hesus ta igual. Nos a pone eigenlijk e dos bandanan di di ser humano 100%, anto nos a kompará Hesus pa wak den ki sentido e tabata mesun kon. Mi sa si tin un ruman por kòrda esei, por splika nos den kòrtiku den ki sentido Hesus tabata mesun kos ku nos. Den ki sentido? Ruman ta kòrda esei? Ruman ta kòrda ku bo splik'el den korto? Ok. Bueno, ruman ta kòrda, nos ta kòrda nos a deal ku e parti kaminda Hesus mester a vense manera nos a vense, nos tin ku vense. Nos a mira ku Hesus tambe a pasa den tentashon, nos tur ta kòrda Revelashon 3, 21, kaminda el bisa, Esun ku vense lo mi permití e sinta huntu ku mi riba mi trono, meskos ku ami tambe vense i ta sinta huntu ku mi Tata riba su trono. Dus den e vensementu ei, Hesus ku a tuma nos naturalesa pekaminoso, eigel a mester a vense den e situashon ei, den e debilitat ei, anto den e kuadro ei e tabata meskos ku nos, den e naturalesa ku el a tuma i den e forma ku e mester a vense, e a tratá meskos ku nos. Pero, banda di esei, nos kòrda nos a studia ku Hesus ta tambe Dios, esei si nos no ta. Mire, dus nos no ta Dios, pero Hesus si ta 100% Dios. Pero el a vense komo hende den e kurpa malu aki, debilitá aki, ku e naturalesa pekuminoso, el a vense Satanas su tentashonnan. Oke, nos ta bai kontinuá rápidamente e ora ei. Anto e ta bisa e ora ei, kua ta e rason Mas ku Hesus a tuma e naturalesa humano meskos ku esun di nos, kiko Dios ke logra den nos? Importante, kiko Dios ke logra den nos? Ki rumannan ta pensa es Dios ke logra den nos? Un dje rasonnan dikon Hesus a tuma e naturalesa humano pekaminoso kaí ta pasobra e ke logra algu den ami i abo. Kiko e ta? Ki nos ta pensa E por ta kiko Dios ke logra den nos. Importante pa nos para ketu riba esei. Ok, kòrda ku nos ta studiando e les 10 ku ta ku su título ta E poder di e evangelio i e naturalesa di Kristu. Niun ruman ke kompartí? Dikon? Kua ta e rason? Ta tin algu ku Hesus mester a bin hasi eigenlijk. Kiko e mester a bin hasi? Wanda kesta. Keda? Restituí e rasa humano, ok. Ok, rumannan ta ketu. Podise, ya, mi ta por podise pa pa nos, Ok. eigenlijk nos ta esunnan ku tin ku parti su evangelio rond mundu. Ok. Ah, ok, dus hermana ke men, ok, nos tin ku parti evangelio rond mundu. Ok, tremendo. Sí. Sí, ta tin un ruman mas? Ok, tanten rumannan ta pens'é, nos ta sigui. Ok, laga nos kohe sita aki, mi a pone na ingles i na spañó. Anto e ora mi ta kere mi ta les'é na spañó ku ta mas fásil pa nos e ora ei por komprendé dikon pasobra e ta kasi manera papiamentu un start. Ok, e ora ei nos ta kohe na spañó, e ta bisa den e buki Testimonio para la Iglesia, volum seis, tomo El a bin muri pa nos pikánan. Ok, mama bisa el a bin muri pa nos pikánan. Ok, tremendo, nos ta bin riba dje. Nos ta bai mira eigenlijk e ora ei manera nos a bisa hoy kua ta e rason mas. Pasobra un dje rasonnan ta ku nos tur sa bèrdat ku el a bin muri pa kiko? Nos pikánan. Ok, tremendo. Pero ban wak mas ayá. E ta bisa asina aki, la gran obra, of sorry, la gran, gran obra de sacar a la luz a un pueblo que tendrá un carácter semejante a la de Cristo y que será capaz de mantenerse en pie en el día del Señor debe llevarse a cabo. Ok, dus kiko mas Hesus ke logra den nos? Promé ku e bini, ke ke logra? Pa nos tin su karakter. Sí, Karakter di korekto. Ok, esei ta bay hiba nos un ratu rápidamente den Revelashon seis, si mi entera. Revelashon seis, ban ku un ratu den Revelashon seis. Si un ruman tin e por les'é. Revelashon kapítulo seis, versíkulo diesshete. Mi tin e por les'é? Revelashon seis, diesshete. E ta bisa, Pasobra e dia grandi di nan tur furia, di nan furia a yega, i ken lo por keda pará? Ok. Dus e dia di nan gran furia yega, ken por keda pará? Bo a mir'é? Awo, ken ta esnan ku por keda pará? Anto Beibel ta kontest'é den Revelashon shete, di menos ta bai res'é awoki, pero Dios ta mustra nos ideanan eigenlijk ku tin un grupo ku lo keda pará. Kua e grupo ei ta? Kua ta e grupo ku lo keda pará? E 144 mil. E 144 mil. Mil sirbidornan. Korekto. Ya mi remote. E shen, e 144 mil ta esnan, sí, ku lo keda pará. Oké, awor kiko e 144 mil tin anto ku ta buta ku nan ta keda pará? Sí, ta un bon kos pa nos para ketu riba dje. Kiko nan tin? Ki nan tin? Nan tin e fe. Ok, nan tin e fe, sí, bèrdat. E lei testimonio. Tambe, sí, tremendo. E seyo. E seyo, klaro, sí, den versíkulo kuater ta mustra bo, nan ta seya nan. Ok, awor nan tin un kon mas di Revelashon dieskuater. Perseveransia. Tambe nan tin, sí, sí, tremendo. Sí. Ban wak kiko nan tin, versíkulo unu di Revelashon dieskuater. Sí, esun ku tin e por les'é. I ami, ami ta resel. Bon. E ora ei mi a mira e lamchi pará riba seru di Sion, tabatin 144 mil hende serka dje. Riba nan frenta tabata tin su nòmber i nòmber di su tata skibí. Ok, tremendo. Dus, no bai leo ainda, nos tin resa versíkulo sinku. Dus, nan ta tin un nòmber skibí riba nan frenta, ku ta nòmber di e Yu i nòmber di e Tata. Anto ora ku nos studia, nos ta kòrda nos a yega studia esei, kiko ta nifiká nòmber? Nòmber ta nifiká karakter. Bo ta duna, juist, bo ta duna e yu un nòmber basá riba e karakter ku e tin òf e lokual ku bo a pasa den dje, etsetera. E eksperensia ta duna e nòmber. Ok, versíkulo sinku awor, hermana. Niun mentira no ta sali for di nan boka, nan ta sin mancha. Ok, dus niun mentira no sali for di nan boka. Awor, ora nos wak den Skritura, e e pregunta ta bin dilanti, Dios ta gaña? No. No. Dus, for e 144.000 tampoko no tin mentira, ta nifiká ku karakter di ke nan tin? Karakter di Dios. Korekto. Bo a mira p'esei nan tin e nòmber di Dios skibí den nan frenta. Frenta, mente, pensamentu, mensamentu, karakter. Dus nan tin e karakter di Dios. Ta p'esei e sita ta bisa aki na nan ku la gran gran obra de sakar a la lus a un pueblo ke tendrá un karakter semehante a la de Cristo. y que será capaz de mantener en pie en el dia del Señor, debe llevarse a cabo. Ke men e único manera pa nos por para den e dia di Señor ta manera versículo sinku ta bisa, Y mentira no a wòrdu hañá den nan boka y nan ta sin culpa. A mira ke men Dios ke prepará un pueblo. Anto e kos ei e no ta fácil. Dikon? Pasobra e ta e ta enserá eigenlijk e morto di e ami. A mira i e i e e i Cristo bibando eigenlijk resaltando den mi bida. Laat nos bai un ratu den Efesio, Efesio? Sí, Efesio. Un ratu, Efesio 6. Nos bai un ratu den Efesio 6, nos ta mira tambe, sorry, 5. Um, sí, Efesionan 5, 25 te ku 27. Si tin un ruman tin e por lese. Efesio 5, 25 te 27. Sí, tin un ruman tin e. Sí, e ta bisa, Esposonan, stima boso esposa, meskos ku Kristu tambe a stima e iglesia i a entregá su mes p'e, pa e santifik'é, despues di a purifik'é pa medio di e labamentu di awa ku e palabra, pa e presentá na su mes e iglesia den tur su gloria, sin mancha ni ploi ni nada paresido, ma pa e por ta santu i sin kulpa. Amen. Mire, dus Dios ke presentá un iglesia, no kualke iglesia, sino un iglesia purifiká, sin mancha, sin ploi, sin nada paresido, nan mester ta santu i sin kulpa. Ke men e karakter di e 144.000 ta loke Kristu ke logra. Mire, ke logr'é promé ku e bini, e mester tin un grupo ku tin e tal karakter ei. Ban wak un bia mas den promé, no, sorry, segundo di Pedro. Ban wak segundo di Pedro. Anto nos ta bai wak kapítulo 3, versíkulo 14. Sí. 2 Pedro 3, 14. Esun ku tin e? Ya mi tine. P'esei anto, mi kerido rumannan, komo boso ta warda pa e kosnan aki tuma lugá, boso máksimo esfuerso pa Dios haña boso puro i sin mancha, i pa boso ta na pas kuné. Amèn. A mir'é? Puru i sin mancha pa nos ta na pas kuné. Pasobra nos a kòrda kiko Dios a bisa nos den Hebreo 12, si mi ntera. Hebreo 12, versíkulo 14. Nos wak Hebreo 12, dis un par di blachi patras, bèk, reverse bai bèk. Hebreo 12, 14. E ta bisa algu hopi importante nan. Ya Rise? Sí. Hasi esfuerso pa biba na pas ku tur hende i trata den bida santu. Es ku no biba santu no ta mira Señor nunka. Amen. Dus sin santidat nos no por mira Dios. Dikon? Pasobra e Dios ku nos a bai topa ta kiko? Un Dios santu. Ta mir'é? Bo ta kòrda ora ku Moises a mira e palu ta kima, e palu no ta kaba na nada, despues el a kana bin ki Dios a bis'é? Kita bo sapatu pasobra ki a pasa ku e tera ei? Bo tin riba tera santu. E ta tera santu. Kita bo sapatu. Dus, akinan mira Dios ta santu. Manera el a bisa, Sea santu, mesun kos ku ami tambe ta santu. Dus e Dios santu ei, te te nos ta bai topa. Bo komprende? Anto dor ku nos ta bai top'el, nos tambe mester ta santu. Lo bo puntra bo mes e ora ei, ta kon pa logra e koi? Esei ta e pregunta, no ta berdad rumannan? Kon pa yega einan? Bo ta bisa bo, Señor, ta kon ta hasi e karakter ku mi tin, e naturalesa ku mi tin, ah? Anto, ta p'esei eigenlijk Hesus e ora ei un dje rasonnan ku el a tuma e naturalesa humano kaí, mesun kos ku nos tin, ta pa mustra eigenlijk kiko ta posibel siendo den e naturalesa malu aki, kiko por tòg. A mira eigenlijk kon Hesus a demostrá esei. Ban wak e ku mi un ratu den Filipensenan dos. versíkulo diestres. Anto nos ta mira ken ta bai hasi e obra ei den nos. Masha bunita mes. Filipenses 2, 13. Despues nos ta bai lesa e otro sita. Ok, esun ku tin e por dale hardop. Filipenses 2, 13. E ta bisa pasobra ta Dios ta esun ku ta obra den boso, tantu pa kier komo pa hasi segun su su bon boluntat. Amen. Ke mende Dios ta obra den nos, òf mester ta obrando den nos, pa hasi su boluntat. Anto tin un kaminda, mi ta kòrda si e teksto aki si mi ta kòrda na unda e ta presis, e ta bisa esun ku a kuminsá e bon obra den boso, e mes lo terminé. Ke men eigenlijk e bida kristian no ta un bida ku ta abo so tin ku bai lucha pa alkansá algu, santidat. E ta abo ku Kristu, ami ku Kristu, nos ku Kristu, huntu ta bai biba e bida aki. Asina Hesus a siña ku su Tata. Di den ku su tata el a bib'é. El a pasa den tur e kos ku el a pasa ei, dependiendo gewoon di su tata. E tabata fásil? No. Pero e tabata posibel? Sí. Bo mir'é? Dus, awe nos tambe, mirando na Hesus, e outor i kumplidó di fe, manera Hebreo ta bis'é, a, anteori ei nos tambe por alkansá loke Hesus a alkansá manera Revelashon ta bisa nos tres 21, el a bisa ku nos tambe lo vense mesun kos ku e a vense i ta sinta i pa sinta huntu kuné riba su trono. Ki privilegio, no ta bèrdat rumannan? Komo ser un sernan kaí nos lo por tin e privilegio di sinta huntu ku Hesus riba e trono ei. I nan bo mira kuantu Dios ta stima nos. No ta bèrdat? Wak o. Ban ku mi riba e pantaya, anto nos ta bai wak dikon nos tin ku studia e naturalesa humano di Kristu. Ban wak e o. Laga nos, ruman ta preferá na ingles o spañó? Anto yora mi ta kue esun na spañó, so mi kier sa mi a pone na spañó tambe. Sí, nan a na spañó. E ta bis, ken ke les'é? Algunos. Ruman ku ke les'é. Ok, mi ta les'é. So, mi ntende niun hende. E ta bisa. Ok, sí, sí, dal bai, dal bai. E ta bisa, Algunos se han preguntando si realmente importa entender por qué Jesús vino como un bebé, como los hombres y las mujeres vienen a este mundo. Dicen que un agricultor a lo largo del Nilo en Egipto o un joven en Sudán. o una joven en la universidad tienen cosas más grandes en mente que entender la humanidad de Cristo, siempre y cuando sepan que Jesús murió por ellos. Ok. Dus, ai sí, basta nos sa ku Hesus a muri, algun hende bisa ta kla. Pero tin un rason dikon eigenlijk e naturalesa di Hesus e ta wòrdu spliká den Beibel. Tin un rason. Anto e rason ta eigenlijk pa tumba tur e argumentonan di Satanas kontra Dios. Ta p'esei Dios a permití e wòrdu skibí pa e ora ei pa Dios klir e su nòmber di tur e akusashonnan ku Satanas a tira òf a lansa kontra dje. Ok, ban sigui wak e, pasobra ta mustra nos eigenlijk, pasobra nos por a mira riba e pantaya, bo ta mira den e buki A Fork in the Road by Herbert Douglass. Ok, anto aki nan bo ta mira ken ta Herbert Douglass, segun el a fayesé na 2014, si, segun mi 2014 el a fayesé, anto di mi el a skibi e buki aki eigenlijk den e, so nos a studia tambe toch, e buki di Question on Doctrine, of Pregunta sobre Doctrina, anto ku ta tin henter e issue di Jesus su naturalesa etc. Anto e tambe a skibi, el a skibi e buki aki mustrando e importancia eigenlijk di e humanidad di Jesus. Ok, awo akinan nos ta mira E ta bisa nos akinan den dos, mi a pone spañó ku ingles ban di otro, den e buki di Edukashon página shete ocho, e ta bisa He who seeks, ok la mi dal na spañó, el ke buska transformar a la humanidat deben komprender, òf debe, sorry, komprender a la humanidat por si mismo. Ok, dus esun ku ta buska moda di transformá e humanidat, e mes tin ku kompra komprondé smak e humanidat pa su mes. Bo a mir'el? Ta pa e rason ei tambe atrobe Hesus mester a tuma e naturalesa aki. Laga nos sigui wak kiko e ta bisa nos akinan. Ok, e ta bisa e ora ei e e ta bisa e úniko siguridat Awor, esaki ta gewoon saká kompletamente for dje buki, na mi djis ku e mesora. Testimonio, e buki di Testimonio tomo unu, página treshen i e punto unu, ta bisa e úniko salbaguardia òf siguridat awor ta den buska den un búskeda di e bèrdat ku ta wòrdu revelá den e Palabra di Dios komo un tesoro skondí. Anto e ta sigui bisa, e profeta di Dios ta bisa, e tópikonan manera Sabat, tópiko di e Sabat, e naturalesa di hende i e testimonio di Hesus ta E ta bisa, Ta di gran impor e bèrdatnan aki ta di gran importansia pa ser komprondé. This will prove as si esaki lo proba komo un ankla, dus un anker pa nos por tene na Dios, pa hold, to hold God's people in this, ok, pa e pueblo di Dios por tene duru na e tempunan di prueba duro ku ta bini riba nos. Nos ta mir'el e? Dus, kua tres punto ta hopi importante pa nos studia awaki? E Sabat, e naturalesa di hende i e testimonio di Hesus. Kome e naturalesa di hende ta bin den un di e bèrdatnan importante ku ta sirbi komo un anker pa nos den e tempu aki. Awor, mi pregunta na rumannan ta, Dikon e ta manera un anker? Dikon rumannan ta pensa e naturalesa di hende ta un di e temanan importante? Ki rumannan ta pensa? Rondvraag. Bisa mi numa. Ki rumannan ta pensa? Ma no pensa nada. Ami ta pensa, Steven, sí. Si nos konosé e naturalesa di Hesus, anto nos por kompar'é ku esun di nos, anto nos ta mira nos kondishon, anto ora nos konfiansa den Hesus ta krese mas tantu pa laga Hesus guia nos. Ok, tremendo, juist. Nos konfiansa ta krese mas tantu, dus komprendiendo e naturalesa humano, anto mirando tambe kiko por, kiko no por, kiko ta posibel. Anto e ora ei bo ta gara muchu mas mihó. Tene duru na Hesus, bo sa kiko Dios ta kapas di hasi. Wak, bo sa ki ta duru, rumannan, komo kristian, nos bisa por tabatin años den iglesia òf un par di tempu den iglesia, pero Bo ta lucha pa alkansá, bo ta bisa un ehèmpel, un ruman ta yega prediká, Ruman, nos nos kometé adulterio ta un piká grandi, kiko tòg? Un bolbe, un voorbeeld, no? Anto bo mes ta den adulterio. Bo bo ta sinti bo e e kon mi ta hasi sali for dje kòki? Bo ta lucha pero bo no ta mira ku bo no ta alkansá pa sali, dus bo a komprondé ku bo ta den piká. Bo ke sali fe den piká, pero kon pa sali for dje? Anto, studiando por ehèmpel e tema di e naturalesa humano, naturalesa di hende, anto komprendiendo e naturalesa di Hesus, bo ta bin mira eigelijk, pero wanta, un ta ami so ta ku lucha pa sali for dje koki? Mi por yama riba e sanger di Hesus pa duna mi viktoria. Bo a mir'é? Dus bo orashon ta kambia. Bo fe ta krese ora bo komprendé Hesus abo i abo. A mira, dus e ta sirbi eigenlijk komo un kos pa gara tene den e tempu. So kòrda bon, den e último tempu un di e kosnan ku diabel ta besi ta mustra bo bo kondishon malu. Bo manera bisa bo ku bo no por salba. Kon manera bo no ta bo no ta sufisiente pa bo salba. Anto pa medio di fe bo ta bai kere tene duru ku ey, Hesus a pordona mi, Hesus a pordona mi, Hesus a pordona mi. Bo a mir'é? Pasobra ta tempu bo fe lo diabel ta bai akusa nos. Wak, laga nos bai sigui. Wak, ta tempu masha kruel men nos ta nos ta drenta aki ruman. Wak. E ta bisa, la humanidad del Hijo de Dios lo es todo para nosotros. Wak e ta bisa, es la cadena dorada of de oro que une nuestra alma a Cristo y por medio de Cristo a Dios. Este será nuestro estudio. Laat mi ripití atrobe, e humanidat di e Yu di Dios ta tur kos pa nos. E ta e kadena di oro ku ta uni nos alma na Kristu i pa medio di Kristu na Dios. Esaki lo ta nos estudio. Ki bunita, no ta bèrdat? Pa mira eigenlijk, pasobra e estudio aki ta p'esei nos ta para ketu riba dje. Eigenlijk nos tin, nos ta pasa den tantu estudio aki ku nos a yega te aki awe, pa nos komprondé rumannan ta dikon enemigu ta un di e temanan ke tin rabia riba dje te koki. Pasobra e ke pa bo keda chambuká, ami ku bo keda chambuká den nos kondishon sin sali afó. Bo sa ki ta, bo sa ki ta rumannan kita e kos? Pa ora ku nos hasi un piká, òf nos ta den piká, bo sa kon malu nos ta sinti nos? Kua di ruman ta sinti rumannan bon? Ora bo mira bo kondishon, bo òf bo peka, bo hasi algu, komo ta sinti bo? Rumannan, bo ta yega ni bai iglesia, bo ta yega ni hasi orashon. Hasi orashon. Si ya, bo tin ku hasié tòg, pero bo ta yega ni hasié. No, bo ta, bo ta rabia ku bo mes. Sí, bo ta rabia ku bo mes. No ta bèrdat, hermana Chetty? Pasobra, juist, bo ta bisa, e, e, mi a pul e faya atrobe. Ke men, wak, ta manera Adam no, kuri skonde pa Dios. Osea, e, e, e kòrda bo no, piká no por impor ku santidat. Wak ke ta bisa bo. Anto e ta bisa, Cristo fue un hombre real y dio prueba de la humanidad al hacerse hombre, y El era Dios en la carne. Esaki ta Seventh Day Adventist Bible Commentary, volume shete, pagina nuebe sero kuater, nuebe sero sinku. Dus Cristo tabata un homber real, El a bira hende berdad berdad, shen por shento. I el a duna prueba di su humildat dor di hasi su mes homber, hende. Esei nos ta ñe den Filipensenan dos, ok, versíkulo seis te ku diestres. Ok, dus Hesus a hasi esei pa nos. E no ta tini no di hasié pa su mes. Ora bon, no ta e a faya, hende a faya. Ok, dus tur esaki ta amor. Tur lokual nos ta studiando aki ta amor e ta, nada otro. Ken por lesa e parti sea na spañol of ingles? Esun ku bo ta sinti bo mas mihó kuné. Ruman ku ke les'é? Sí? Niun hende? Ok, mi ta lesa e ora ei. E ta bisa e ora ei, na mi sera djis esaki. E ta bisa e ora ei, ke ta bisa? E ta bisa, um, cuando abordamos el tema de la divinidad de Cristo, revestida con el manto de la humanidad, podemos prestar apropiadamente atención a las palabras pronunciado por Cristo a Moisés en la zarza ardiente. Mire, quítate el calzado. Sí. Sí? El a bai bin? Ruman a bisa algo hoy? Ruman a bisa algo hoy? Ke pasó? Rumannan t'ei ke ku a kai afó? Ke pasa? E kos a kai afó rumannan? Ok, dus mi ta mira ota ami a kai afó aki den. Ora mi wak. Mira, ni hende kontestá mi, dus. Mi wak kiko por a soso. Aha. Esaki ta mi so. Tambe ta mi so. Let me wak. Ya. Awor si ruman skucha mi? Sí, Steven, awor sí. Ah, awor sí, m'a kai afó, no? Of ta idea mi? Sí, sí, Steven kai afó. Ah, ok. Ne mi ta puntra ken ke lesa e e parti na spañol of na ingles. Nos no tende esei. Ah, ok, ruman ta mira esei, no? Riba pantaya? No, nos no ta mira. Tampoco? No, um, Of ta uh, bo ta no. mirando? No. No, nos ta suku suku. Uh, ja mi wak. Kono ku ta sosode ora? Anto awo el a keda asina aki. Ok, na mi ser'é, bole a bie. Wak si awo si rumannan por mir'é. Tòg no? Ok, bon, mi ta les'é, tanten mi ta wak kon mi ta hasi but'é riba pantaya. E ta bisa, Cuando abordamos el tema de la divinidad de Cristo revestida con el manto de la humanidad, podemos prestar apropiadamente atencion a las palabras pronunciadas por Cristo a Moisés en la zarza ardiente, Quítate el calzado de los pies, porque el lugar en que estás es tierra santa. A mira dus, aki nan bo ta mira, ora ku nos toka e tema aki di e divinidat di Cristo revestí di e manto di humanidat, nos por pone, nos mester pone atenshon riba e asunto aki. Ken por resa Deuteronomio 29, 29 pa mi? Deuteronomio 29, 29. Voy a poner Deuteronomio 29, 29. Sí, tur ruman tin e, por lese. E ta bisa, E kosnan sekreto ta pertenesé na Señor, nos Dios, ma e kosnan revelá ta pertenesé na nos i na nos yunan pa semper, pa nos kumpli ku tur e palabranan di e lei aki. Korekto. Dios e kosnan revelá eigenlijk ta nos, i Dios a revelá nos e parti aki. Awor si mi ta mira kon nan ta bini riba pantaya. Ok, ken por les'é? Awor si nos tin un hende por les'é ori. Sí, hende por les'é, ke les'é? Esun na Ya. spañó of esun na ingles? Esun ku hermana ta Na sinti spañó. mas mihó kuné. We must come to study of this subject with the humility of a learner, with a con contrite heart, and the study of the incarnation of Christ is the fruitful field, and we will Hermana Caevo. Ok. E bel ta bai. Ah, ya. Jesus e. Ok, ya la bin back. And we and will repay the searcher who digs deep for hidden truth. Ok, tremendo. Dus nos mester bina estudio di e tema aki. A mire, den e buki di um, Comentario Bíblico, volume 7, uh, 904, 905. Ke men di, eigenlijk ora nos a mira kinan, no ta un tópiko intokabel nos nos ta drenta den dje. Úniko kos sí, hermano White a bisa nos ta kòrda e spièrtamentu sí ke el a duna, e ta bisa sea kuidadoso, sumamente kuidadoso ora bo ta trata e tema aki. Pero e no ta un tema skondí si no. Bo komprendé? Nos mester kuidadoso, pero ei mes e ta bisa bo nos mester yega na un estudio di e tema aki ku kiko? Humildat manera di un ku ta siña. A mira manera un alumno, mihó bisa, ku un kurason kontrito, anto e studia, òf laga nos bisa, e study, dus e estudio riba e enkarnashon di Kristu ta un tereno, laga nos bisa, fruktífero. Anto e ta, e ta, e ta duna eigenlijk, laat ons bisa sin e ta duna manera un reward, un style. It will repay the searcher. Un style manera un reward tambe e ta duna esun ku ta koba profundo den e bèrdatnan skondí aki. Anto, laat mi pone asina aki, rumannan, wak. Un di e rasonnan, laat mi bisa asin, dikon hende no ta Dikon nos ta manera semi stima Dios awe? Nan usa e palabra semi. Pasobra hopi be nos no a komprondé e kos grandi ku Dios a hasi pa nos. Ta p'esei nos ta mas o ménos stima Dios. Si bisa a Hesus a muri na e krus, bo sa, e ta einan. Pero nos mira kiko realmente Hesus a hasi pa nos, ku eigenlijk ta un kos ku nos mes no por alkansá. A mira, dus Hesus a krusa tur e kosnan ei pa duna nos e oportunidat ei kompletamente. Ken ku nos por salba. Nos tin ku komprendé eigenlijk, pasobra nos tin ku komprendé kon leu piká benta nos fo'i Dios. Ke men e kos ku piká hasi ku nos ei, nos no por salba, pèrdí nos ta. Anto e kos ku Dios a hasi awor ta buta ku awe nos por salba tòg pa miserikòrdia i pordon di Dios. Ke ora bo komprondé e profundidat, p'esei ta bisa bo, e ta repay esnan ku ta bai profundo den e bèrdatnan aki. Mira, so bo ta bin komprondé i stima Dios muchu mas fe loke ya nos ta stimando e kaba. Oko manera nos ta bai drenta den Lenwak. Ok, ta kere net den diesinku minuut nos por pasa den esakinan. Ok, dus Satanas a akusa Dios. Nos para ketu riba esaki awe, awe nochi. Dikon of riba kiko Satanas kita su akusashon kontra Dios? Laga nos wak den e parti aki ke ta bisa. Mi kue na spañó mesora. Mi wak ku mi ta saké. Nos kue na spañó. Ya, ok. E ta bisa e ora ei, Unu, Diabel ta bisa Dios fue inhusto. Dios tabata inhusto na traha leinan ku e ser kreánan no por kumpli ku nan. Esei ta un di e akusashonnan di Satanas. E di, Dios no por kumpli ku lei. Ah, sorry. Hende no por kumpli ku e lei ku Dios a traha. E lei ku Dios a traha eigenlijk ta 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 imposibel pa nos warda e lei. Como ne cu impo en ta bay. Ta p'esey nos ta keda peca no ta esey ta loke Lucifer den otro palabra ke bisa nos lo keda peca pasobra nos un por warda e mandamento Dios e ley ta mucho stricto ok ma mira si atrobe cu e como ne a bay bini ey pero ok. Satanas ta bisa kinan Dios ta exigí um, laga e wak aki nan la kai afó mismo. Ok, la pone back. Ok, e ta bisa e ora, ke ta bisa? Dios exigió abnegación y sacrificio de sus seres creados, pero Él mismo no ejerció tal generosidad hacia sus seres creado. A mira e acusacion, e ta bisa prome e ley cu Dios a trata mucho, nos no por warda e ley, hende bay, nos no por warda e angelnan mes, cu ora bon diabel ta den un angel perfecto, Den su perfeccion, el a bisa cu e ley cu Dios a trae e coy no, bon por ward'é. Ke men si e ta bisa cu angel mesun por a ward'é, ki ta para pa ser humano? Nos a mir'el e acusacion ei? Awor mi pregunta na rumannan ta, kico ta pica biblicamente? Ki Bijbel ta yama piká? Transgreshon di lei. Korekto. Kibramentu di lei. Korekto. Un Juan kapítulo tres i e vèrs kuater. Awor si Diabel su akusashon ta ku nos no por warda e lei, ta nifiká e ora ei den kiko nos ta keda e ora ei, si nos bai trae dje siñansa ei? Den piká. Den piká. Anto si nos keda den piká nos por salba? No. Bon por salba, mire. Dus loke enemigu ke siña nos ta ku nos lo keda kibra e lei te na final so nos no por ward'é. Anto Dios su demostrashon real tabata ta dor di bin awor den e kurpa malu aki, anto warda e lei tòg. Bo a mira dikon un dje rasonnan mas dikon Hesus mester a tuma e naturalesa kaí i no esun perfekto ku Adam ta tin? Ta pa demostrá bisa ku ey e koko diabel ta bisa ta bèrdat. Pasobra wak kon ami ta tene na mi tata aki warda lei tòg. De kurpa malu aki. Wak o. Nos ku e o si. Nos wak ese dale na spañó atrobe. Ok. Ta kon esaki ta asina mi onko. Ah, ok, ya. Ke sama ku e dobia. Ok, e ta bisa punto numero tres. E di tres akusashon. E ta bisa Dios tabata kiko? Severo, eksigente i duru. A mira e di tres akusashon ei? Severo, eksigente i duru. Kiko mas? El a bisa. E di, Dios tabata e outor di piká, di sufrimentu i morto. Dus diabel a akusá Dios awor di ta esun ku ta outor di di sufrimentu. Awor bo wak den Job kapítulo unu, ta ken a buta diabel sufri? Na Dios? Bo a mir'é? Satanas mes. Ke ta tira piedra skonde man. E ta esun malbado, pero ta hasi komo si fuera ta Dios ta malu pa hende kore bin serka dje. Wak awo. E ta bisa asina aki, punto numero sinku, Si Dios fuera husto i bueno, nunka habria permitido ke los seres kreado transgredieran su lei. Ke men di? E ta bisa, wèl, si, si Dios ta bon e ora ei i hustu, Anto yori pakiko Dios lo a permiti hende transgredí su lei te pa nan e mundu bira malu, etc. Dus diabel ta tira falta kompletamente riba Hesus. Kiko mas ta bisa? E ta bisa, punto numero seis, Dios hizo leyes defectuosos. y por el bien del universo, o de patriarcas y profetas, por el bien del universo, esas leyes deben ser cambiadas. Ban mira awe dikon tin iglesianan ta siña ku lei, e dies mandamentunan spesífikamente no mester wòrdu wardá òf e sabat ta na krus òf esei ta pa hudiu. Ban mira kuantu kos awe dikon tur ta siñansa diabóliko. Tur a bin di diabel. So dikon diabel su problema ta ku e lei di Dios ei. Pasobra e lei di Dios ta kiko atrobe? E karakter di Dios. Si tin problema ke koi. No mire, tin masha problema mes ke lei di Dios. Wak awo. E ta bisa, ken por lese? Na spañó mi ta kere of si ta na ingles mi por kambia tambe. Ken ke lese? Mi ta lese na spañó. Ok. Cuando el hombre pecó, todo el cielo se llenó de dolor, fuera de armonía con la naturaleza de Dios, inflexible ante las, las demandas de su ley. Nada sino destrucción estaba ante la raza humana, dado que la ley divina es tan inmutable como el carácter de Dios. No podía hacer esperanza para el hombre a menos que se pudiera idear alguna manera por la cual su transgresión pudiera ser perdonada. Su naturaleza renovada a su espíritu restaurador para reflejar la imagen de Dios. El amor divino había concebido tal plan. Ok. Ke men e lei no por a wòrdu kambiá, e ta inmutabel komo e karakter di Dios. Nos ta kòrda kon Pablo ta bis'é den Romanos shete, dieskuater, E lei ta santu, hustu i bon. E lei ta spiritual. E lei ta e karakter di Dios. E lei ta santu pasobra Dios ta santu. E lei ta hustu pasobra Dios ta hustu. E lei ta bon pasobra Dios ta bon. Ke men e lei ta e karakter, e no por kambia. Kambia lei ta nifiká kambia Dios. Anto Dios no por kambia, manera ta bisa den Santiago un diesshete, e no tin sombra di variashon. Ke men Dios awor hasiendo algu pa tòg salba e hende sin kambia su lei. Mira e wak awor. E ta bisa asinki, En la obra de la kreashon, den e buki di That I May Know Him, e ta bisa, so esaki tambe, esun dje awor i tambe ta e mesun kos, e buki yama That I May Know Him, página diesocho, paragraf kuater. E ta bisa, En la obra de la kreashon, Cristo estaba con Dios. Era uno con Dios igual a Él. Solo Él, el Creador del hombre, podía ser su Salvador. Ningun ángel del cielo podría revelar al el Padre al pecador y ganarlo de nuevo para que sea leal a Dios. Pero Cristo pudo manifestar el amor del Padre porque Dios estaba en Cristo reconciliando of sí, consigo al mundo. Ningun angel, angelnan solamente por a sostené Cristo den e plan aki, ta un man yudadó p'e, pero nan mes no por a bin muri na lugá di ser humano. Ser humano mester a wòrdu transformá bèk den e imágen di Dios, den e karakter di Cristo Hesus. Anto, no ta fásil dikon pasobra e karakter ku nos tin aki ta hopi malu. Bo ta hopi kos straño nos tin, egoismo, e ami, e kiko, ta e ta hopi kos nos tin ku kambia. Pero atrobe, ku ayudo di Dios trahando den nos, e kos i wak. E kos, ora bo a bon, e problema no ta pa un hende apseta Hesus bira un aventista òf bira kualke religion. E koi bo a bon, e koi no ta dje dje problema ei. Problema di mas grandi ta kambio di karakter. E koi di kos bo tin ku laga bo bo sistema ku balanta no. Ok. Ken por lesa, sea en ingles òf spañó. Nos por bai rond af. Ingles òf spañó, ken ke lesa? E amor di Dios, early writing. Na spañó. Ok, kambi'é mand'é spañó. Ya. Dijo el ángel: "¿Pensáis que el Padre entrega a su amada Hijo sin lucha? No, no. No fue incluso una lucha con el Dios del cielo, ya fuera dejar que el hombre culpable pereciera a dar a su amado Hijo para que muriera por ellos. Los ángeles estaban tan interesados en la salvación del hombre que podían encontrarse entre ellos aquellos que cederían su gloria y darían su vida por el hombre que perece." Ok. Asina mira, e tremendo. Dus ora ei, e bisa no tabata un kos fásil pa Dios p'e Tata. Pa laga su yu bai. Unda bèrdat semper nan ta huntu, semper, pero awor pa Hesus bai bira hende, no ta un kos fásil. Ora bo e mundu ta malu, Satanas ta bou, no ta fásil. Pero Hesus, pa amor, e di: "Tata, mi ta bai." Wak e ta bisa akinan. Ja, ku na ingles, ok. Nos dal na spañó, e ta bisa: "Pero el plan de redención tenía un propósito aún." Awor, esaki ta sita ku mi ke a bin kuné fe di ora. E ta bisa: "Pero el plan de redención tenía un propósito aún más amplio y profundo que solamente salvación de gente." E ta bisa: "No fue solo por eso, no tabata solamente p'esaki ku Cristo a bini na mundu. No tabata meramente que los habitantes de este pequeño mundo podían considerar la ley de Dios como debe ser considerado. Pero fue para vindicar el carácter de Dios ante el universo." Nos a mir'é? Pa vindiká e karakter di Dios. Dikon atrobe? Pasobra akusashon a wòrdu lansá kontra Dios, kontra Cristo tambe, for di shelu. Ma mira, Dios mester a limpia su nòmber bèk. So diabel a sush'é. Se di promé ku nos a nase, promé ku mundu a kai den piká, ya diabel a susha Dios su nòmber kaba. A mira? Anto, e ora ei, Dios mester a limpia su nòmber bèk, dor di biba bida eigenlijk konforme het, Dios di un paraketo ribego aki. Dios bibando su propio lei. Ma mira? Yes. Un lei, e lei ku e mes ta, ku e mete karakter ei, pero awor tin ku baf, bou di karakter ei, humiliá su mes kompleto pa alkansá e karakter ei. Sabe ku met un ko, manda un ko grandi Dios a hasi aki. Sabe ku ruman a kapta aki? Sigur, sigur. Un ko masha grandi mes Dios a hasi. P'esei mes, ruman, p'esei m'a bisa hoy. Ora nos komprondé evangelio den setting aki, nos ta bai stima Dios muchu mas. Nos ta bai stima mas. Anto, mi ke nos tin mas gana di prediká evangelio ku nunka. Wak o? Nee, wak. Sí, la mi Christ, ok, vamos dar en español. Cristo viene a representar al Padre. Ok. "Vemos en él la imagen del Dios invisible, revestido su divinidad con humanidad y vino al mundo para que las ideas erróneas, mire, que Satanás había sido el medio de crear en la mente de los hombres con respecto al carácter de Dios pudieran ser eliminados." So, un dia kosnan, say the signs of times. Un dia kosnan ku bo ta tende den boka di hopi kristian, nan ta bisa, "Ai no, mi ta kere Dios ta kiko, ah, mi ta kere nos por, ke men di Dios nos nos tin ku amor ta buta hopi kos sosodé." No, Pa amor m'a manda mi Yu, ta pasobra mi stima e mundu. M'a manda Hesus. Anto ami den dje m'a rekonsiliá bosan bèk ku mi. Tur kos ta sosodé pa amor. Amor ta hopi fuerte, rumannan sa. Anto Dios ta e Dios di amor. Amor por hasi hopi ko. Amor ta kapas pa hasi hopi ko. P'esei stima Dios eigenlijk ta hopi importante. Wak ke ta bisa. Cristo vino a dar el mundo un ehemplo de lo ke puede ser la lo ke puede ser la humanidad perfecta cuando se une a la divinidad. Presentó al mundo un nueva fase de grandeza en su exhibición de misericordia, compasión, e palabra ta bin, amor. Dio a los hombres un nueva interpretación de Dios. Bo mir'el? Hermana capt'é esi bunita, no? Dus Cristo a duna un revelacion nobo, un interpretacion nobo di Dios. Ke men di, Dios eigenlijk a wordo hopi mal interpretá anto, rumannan. Tin be asta komo nos komo kristiannan nos tambe ta bisa ku Dios eigenlijk nos tambe ta nos nos tambe di un forma of otro ta ta mal interpretá Dios. A mira komo un Dios ku un por ku un ta kapas di salba nos. Hopi bia di e forma ku ta wòrdu prediká. Kaminda Dios ta estrechamente relashoná ku su kreashon. Ok, nos ta sigui kaba. Antes nos kaba net net. Ok, nos bai ròt af. E ta bisa Satanas, el ángel caído había declarado que ningún hombre podía guardar la ley de Dios. Dus el a deklará ku niun hende no por warda e lei di Dios i el a señalá e desobedensia di Adam komo prueba di e deklarashon ei. Bo mira, Adam a kai, Dios a signifiká Nun hende no por warda e lei. Anto el a sigui bisa den e buki di Signs of Time, Satanas se habia chaktado de ke reunirá al mundo bajo su estandarte de rebelion, deklaró ke el hombre no podia guardar la lei di Dios. Cristo vino, awor ta bin, a probar ke este afirmacion era falsa. A mira, dus Cristo a bin i proba esei ku esaki ta falsu. Ok, nos ta want'é te akinanan. Anto despues den e deel tres nos ta sigui profundisá den dje. Te asina leu e ta komprendibel, rumannan? A mi sa si otro biaha mi bole bin, si mi tin ku clear algun kos. Te asina leu e ta komprendibel? E ta hopi duidelijk. Amen. Amen. Ok. Dus e ora e ta djis, otro bia mi ta djis sigui e ora e kaminda nos a keda. Ok. Tremendo. Dus awe ruman nos haña un kiko? Un interpretashon nobo di Dios. Te kaminda nos a studia. Un revelashon nobo di e karakter di Dios. De bèrdat e idea ta pa nos stima Dios mas. Stimashon ta hasi hopi kos. Ok, Steven, mi yes. tin un pregunta, no? Ok. Um, laga bisa, um, yo hende ta puntra um, dikon Cristo no ta bini awor aki, pero laga bisa si Cristo bi awor aki, nos no ta kla, nos karakter no ta kla pa um, bai um, biba serka dje, pasobra nunka e lo no Bai shelu ku hendenan ku no ta kla, imperfekto, pasobra nos ta bole kuminsá di nobo, òf no? Nos ta bole kuminsá ku hende kaí den shelu, ku kosnan ta bole bai bira meskos ku ta awor aki, tòg? Ok. Sí, ya, inderdat, manera hermano ta bisa bèrdat. E teksto ku nos a lesa den mas den komienso, e ta bisa ku Dios ke prepará un iglesia sin mancha, sin ploi, sin nada parecido. Un pueblo santu, eigenlijk. Ke men Dios no ta bay in ku un pueblo kon ku ta den shelu, pasobra e no ta bay. Eigenlijk, nin pa bo mes e no ta klop. Bo mane, bo mester ta tin e karakter di Hesus, bo mester por ta, kon e bisa koe, semehante na Hesus. Sí, limpi i puru. Sí, anto e kòrda bon, ta Dios ta trahando den nos, no? Ke men, nunka nos sinti bo si. Ku abo tin bay bringa riba bo so pa alkans'é. Nos no por tampoco. No, nos no por. Ke men semper nos tin ku dependé di Kristu, poniendo nos granito, anto e ta esun ku ta pone e sobrá. Anto yori nos ta logra eigenlijk lokual ku Kristu ke pa nos logra. Anto ta di ta di gran balor pa logra esei, Pasobra en bèrdat einan nos tin ku yega. Anto ei Dios ke pa nos yega pa e por seya nos. Lo manera e seyo ta nifiká ku e no por kambia mas. Ora Dios buta un seyo, ta nifiká loke ta limpi ta limpi i loke ta shushi ta keda shushi. Ke men ora Dios pone e seyo, e ta pone e seyo riba un hende ku tin su karakter. Dios seyo ta bin promé Caba ta bini e binida di Jesus. Mester seyo prome, sino e no ta, sin e seyo bo no por, bo no por, bo no por alcansa. No. Como manera Dios, Dios no ta seya hende cu un caracter di Satanas. No. Bai. Ta p'esei No. bo tin e marca dje bestia, anto Sí. e seyo di Dios. Dos cos tin. Seyo bo ta ricibi e marca, cu ta e caracter di diabel cu su mandamento cambia, Òf e seyo di Dios ku e karakter di Kristu i e mandamentu ku nunka no a kambia. Amen. Mhm. Dus, Oh, nos ta comprendí. lucha, nos ta lucha pa yega einan, ruman. Amen, Nos amen, niun di e amen. grupo aki, nos, nos niun ta perfekto, pero ta ei nos ta bai sí. Den Rumbo. nomber di Ja, Cristo. is den nòmber di Hesus. E tin poder. Amen. Amen. Ok, nos ta bai klausurá ku un palabra di orashon. Laga nos ba nos kabes. Tata di amor, nos ta gradesí bo yama bo danki ku nos a studia masha dushi mes awe komo rumannan huntu, asina ku nos por a mira un interpretashon nobo di e amor di Dios, Señor, e amor di bo. Dus awe, Señor, nos a komprondé i nos deseo ta pa stima bo mas. Anto nos petishon ta awe, yuda nos stima bo mas, Señor. Nos ke stima bo di henter nos kurason, anto esei ta hiba nos na un entrega total, anto e entrega total ei ta hiba nos na un karakter semehanse ku Kristu. Danki, Tata Santu, pa e studio aki. Prepará nos p'e siguiente estudio i pa mas hende tambe por studia e temanan aki kaminda nan ta pa transformashon tuma lugá pa bo binida por ta mas lie ku ta posibel. Danki Tata, nos ta gradisí bo den e úniko nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. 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 Bendishon rumannan. Bendishon. Bendishon, danki pa e studio. Amen. Hermana tambe danki pa e servicio canto. Y tur e Amen. rumannan cu a lesa awe. Bon, bendishon. Feliz anochi tur hende. Sí. Feliz Yori anochi. djabièrnè Danki ruman. igualmente. Dank Amen. u wel. Djabièrnè nos ta continua. Djadomingo lo mi no t'ei online, dus djabièrnè cu Dios su poder nos ta continua atrobe. Bon? Amen. Ok. Amen. Ok. Bueno, nos ta Ok. topa meinta na iglesia. Bon, chao, Amen. chao. Yes. Doei, doei. Doei doei. Bye. Doei doei.